Wel, bore da pawb, a chroeso nôl i'r ysgol ar ôl be oedd yn wyliau hanner tymor braf iawn, dwi'n siŵr, hanner tymor prysur iawn o bosib, os oeddech chi'n cystadlu yn Steddfod yr Urdd ym Mharc Margam, wrth gwrs, ond dyn ni nôl yn yr ysgol bore yma yn dydan, gyda fi yma, Hugh Davies o e-sgol, a dyn ni'n gweithio bore yma gyda Empathi Lab, mwyn dod â'r gwasanaethau Gŵyl Diwrnod Empathi arbennig yma atoch chi drwy Microsoft Teams. Mae'n ddechrau'r Gŵyl Diwrnod Empathi heddiw wrth gwrs, fel y gwelwch chi ar y sgrin o fanna, yr ail o Fehefin, a'r Gŵyl yn dod i ben dydd Iau nesaf, y 12fed o Fehefin, gan mai y 12fed o Fehefin ydy Diwrnod Empathi fel petai, y diwrnod mawr. Felly mae gennym ni wasanaeth heddiw, bore yma, fel ydych chi'n gwybod yn amlwg drwy fod yma, ac un arall wedyn bore dydd Mercher nesaf, mwyn gweld sut mae ysgolion wedi bod yn mynd ati i ddysgu am empathi. A mae yna thema go benodol ar gyfer yr Gŵyl Diwrnod Empathi leni yn ymwneud â straeon. Felly dwi'n falch iawn o fod â gwestai arbennig iawn, awdures enwog yma yng Nghymru wrth gwrs, sef Manon Steffan Ross. Bore da, Manon, sut wyt ti? Bore da, Hugh, dwi'n iawn, diolch yn fawr, ti'n meddwl? Do, ddim yn ddrwg, diolch yn fawr, wedi cael penwythnos braf? Do, wedi cael penwythnos prysur iawn, ond braf iawn hefyd. Da iawn, falch clywed. Wel, dwi'n gobeithio bod ti'n llawn egni ar gyfer ein gwasanaeth ni bore yma, Manon, achos fel dwi'n dweud, mae yna thema go benodol ar gyfer ein Gŵyl Empathi, Gŵyl Diwrnod Empathi leni, sef neidio fewn i stori rhywun arall. Felly, dwi'n falch iawn bod ti yma, fel dwi'n dweud, fel awdures enwog yma yng Nghymru, ond athrawon a plant ysgol, os ewch chi i wefan empathilab.uk, mae yna lond lle o adnoddau addas ar gyfer chi fel dysgwyr ac athrawon, fel dwi'n dweud. A rhestrau darllen gyda lot fawr o straeon sy'n ymwneud â empathi ar y wefan hefyd. Dwi'n meddwl bod yna rhai wyt ti wedi sgwennu yna hefyd, oes Manon? Dwi'n gywir i ddweud hynny? Oes, mae yna fideo nes i wneud o hwnna fi fy hun yn mynd am dro o gwmpas yr ardal, fyddai'n siarad amdano yma heddiw yma, a yn fideo yma dwi'n trafod empathi a be ydi o, a sut deimlad ydi o pan da chi'n teimlo empathi a pryd sy'n amser da i feddwl am deimlo empathi. Wel, mae hynna'n arwen i'n braf iawn at y sleid yma, Manon, yn diffinio beth ydy empathi. Beth yn union ydy empathi? Mae Empathi Lab yn dweud mae y gallu i brofi a deall teimladau a safbwyntiau pobl eraill ydy empathi. Wyt ti'n cytuno efo hynny? Yndw, dwi'n meddwl, da chi'n meddwl pam da chi'n cael y teimlad na o weld rhywun a falle bod nhw, da chi'n gweld rhywun yn cwmpo falle ac yn brifo, da chi'n teimlo'n ddrwg dros nhw, ac da chi'n teimlo bechod dros nhw, yn aml iawn dyna be ydy empathi, neu os ydy rhywun, os ydy rhywbeth yn digwydd i rhywun a da chi'n rhoi eich hun yn eu lle nhw, a meddwl sut fysa fo'n teimlo i fi tasa hynna'n digwydd i fi. Dwi'n meddwl na dyna sut swn i'n diffinio empathi. Wel, diolch yn fawr iawn. A dwi'n meddwl bod gennym ni stori arbennig wan hefyd, oes, mwyn cael dod i ddeall fwy am empathi. Felly dwi'n mynd i symud ymlaen i'r sleid nesaf a dweud diolch yn fawr iawn, Manon, ffwrdd â ni. Wel, diolch Hugh, a diolch i chi gyd sydd wedi dod i'r gwasanaeth arbennig yma heddiw. Wrth fy modd yn cael bod yma yn siarad efo chi. A pan nath nhw ofyn i fi wneud hyn, a dod i siarad efo chi am empathi, a ni'n meddwl, be dwi'n mynd i wneud? A nes i baratoi ryw wasanaeth, ond dwi ddim yn mynd i wneud y gwasanaeth yna. Dwi'n mynd i wneud y gwasanaeth yma efo'r lluniau yma nes i dynnu bore yma, a deud y gwir. Achos bore yma, nes i fynd am dro. Dwi'n licio mynd am dro. Mae'n rhoi amser i fi feddwl, a dwi'n cael gweld gwahanol bethau difyr a chyfarfod pobl newydd, a meddwl am y straeon dwi eisiau bod yn sgwennu. A bore yma, nes i fynd i fyny'r stryd a croesi'r bont yma, da chi'n gweld fan hyn, y bont dros y reilffordd. Ac o'n i'n meddwl am lot o wahanol bethau wrth gerdded. O'n i'n meddwl am yr holl waith tacluso sydd gennau i wneud yn y tŷ, a'r holl waith sydd gennau i wneud erbyn diwedd yr wythnos. O'n i'n meddwl am yr holl lestri sydd gennau i olchi, a be o'n i'n mynd i wneud i swper heno, oedd y meddwl i'n ofnadwy o brysur. A wedyn, nes i gerdded ar hyd y lôn fach yma. Oedd hi'n dawel ac yn heddychlon iawn, ac o'na fymryn bach o awel. A dwi'n teimlo yn lwcus iawn i fod yn byw mewn lle fel hyn, ac yn lwcus fod genna i amser yn y bore i fynd allan am dro.
Does am lot o bobl allan yn cerdded yn y bore, achos mae rhan fwyaf ohonyn nhw unai wedi mynd i'r gwaith, neu maen nhw wedi mynd i'r ysgol, felly mae'n dawel iawn a dwi'n cael amser i ista a meddwl ac ystyried pa lyfrau dwi eisiau sgwennu nesaf. Ond wrth i fi gerdded ar hyd y lôn fach yma, mi nes i weld rhywun. Roedd o'n aros yn yr arhosfan bysys. A dyma fo, yn aros am fws. Da chi'n gweld y ffordd, mae o yn gwisgo du i gyd a'i hwd i fyny. A mi nes i edrych arno fo, a nes i wenu ar y dyn ifanc yma, ond nath o ddim gwenu nôl yna fi. Oedd gennym fo'r hwd dros i wyneb. Ac o'n i'n meddwl fod o'n od braidd fod o'na, achos hogyn ifanc oedd o, fatha tua 12 neu 20, ond oedd ar ben ei hun, doedd o ddim yn yr ysgol. A wedyn nes i ddweud helo wrth y dyn ifanc, ond nath o droi ffwr a nath o ddim deud gair wrthai. Oedd hi'n amser wedyn i fi ddechrau cerdded am adra, felly nes i droi a cerdded yn ôl, ac o'n i reit flin a deud y gwir, achos oedd y dyn ifanc ma wedi anwybyddu fi yn llwyr, ac o'n i'n teimlo bod hynny braidd yn ddigwylydd. Sa fod i gallu deud helo yn ôl, yn bysa. A beth bynnag, pam fod o ddim yn yr ysgol? Wrth i fynd yn nes at adra, mi nes i basio gwesty y corbet. Mae'n siŵr bod chi heb glwad am westy'r corbet, ond mae o'n westy fama yn Hywyn lle dwi'n byw. A mae o'n lle mawr, crand, yn ganol y dre. Tydi o'n edrych yn smart ac yn posh yn y dyn yna. Mae gennym fo lwythio stafelloedd gwely, a gymaint o hanes, a dyma ydy'r adeilad mwyaf hyfryd yn y dre. A dwi'n lwcus iawn, achos dwi'n byw just dros y lôn i'r adeilad yma. Wel, oedd o'n arfer bod yn adeilad hyfryd, achos mae'r llun yma da chi'n weld, hen lun ydy hwn. Dydy'r corbet ddim yn edrych fel yma bellach. Deud y gwir, pryn sa chi'n nabod o gwbl. Dyma fel oedd o'n edrych pan eisiau allan gyna. Mae wedi cael ei adael yn wag ers amser maith. A mae'n dechrau mynd yn beryg, darna'r to yn dechrau disgyn i lawr ar y stryd, felly maen nhw'n gorfod tynnu'r adeilad i gyd i lawr. A mae hyn yn drist iawn i weld. Nesa at yr adeilad yma, mae yna stryd efo mainc bach. Ac wrth i mi basio'r fainc yna, ar yn ffordd adra yna, mi nes i weld dynas yn ista yna. Bore da, medda fi wrth basio. Ydi o? Medda hi'n biwis. Wel, o'n i'm yn gallu coelio'r peth. Mewn un bora, oedd na ddyn ifanc wedi fy anwybyddu yn llwyr pan nes i ddeud helo, a dynas di bod yn ddigwylydd efo fi. Nes i frysio adra, yn meddwl mor ofnadwy mae bobl yn gallu bod. A mi nes i ddod i ista fama, yn yr union le dwi'n ista rwan wrth siarad efo chi. Sy'n ista wrth ffenest, gan edrych allan trwy'r ffenast ar y stryd, draw at y fainc lle mae'r ddynas yn ista. Mi nes i droi at yng ngwaith a sgwennu chydig bach o ryw stori newydd. Bob hyn a hyn, o'n i'n edrych allan ar y stryd ac yn gweld y ddynas. Oedd hi dal ar ei phen ei hun. Sy'n ryfedd bod hi ar ei phen ei hun os na fel mae'n siarad efo bobl, feddylis i. Ond o'n i methu stopio meddwl amdani hi. Pam bod hi mor lun? Da ni'n gallu ymlacio. Felly mi nes i benderfynu, ar ôl i mi wneud yng nghoffi a golchi llestri, swn i'n mynd allan, jyst i wneud yn siŵr bod hi'n iawn. A pan nes i allan, wch chi be nes i weld? Mi welis i'r dyn ifanc. Da chi'n cofio fo? Y dyn ifanc yn yr arhosfan bws, yr un o'n i wedi deud helo wrtho fo ac oedd wedi'n anwybyddu fi. Roedd o rwan yn ista ar ochr bella'r fainc. I'r wraig, oedden nhw ddim yn siarad. A dwi'n mynd siŵr pam. Ond pan nes i allan, nes i benderfynu ista ar y fainc rhwng y ddau ohonyn nhw. Ond nath a neb deud gair. Nes, i'r hen wraig bwyntio i fyny ar westy'r corbet a deud, ro'n i'n gweithio yn fanna
am 37 o flynyddoedd. Mi edrychis i ar dyn ifanc draw ati hi, a mi nath hi estyn ffotograff o'i ffoced. Dyma fi, yn un o gegina'r gwesty, meddai hi'n drist. Ro'n i mor hapus yno. A mae'n ymwneud i'n drist i fel bod nhw'n rhwygo'r hen le na i lawr. Oedd hi'n edrach mor hapus yn y llun, fel person hollol wahanol. Mae'n ddrwg i ni mod i wedi bod yn bigog efo ti gyna, dywedodd hi wrtha fi. Weithiau, pan dwi'n drist, dwi'n ymddangos yn flin neu'n gas. Dyma ni feddwl o. Dwi fel na fyd, medda'r dyn ifanc. Heddiw, nes i fethu'r bws i'r ysgol. Dwi wedi bod yn cael amser calad yn y braidd. Pan dwi'n mynd yn drist, dwi'n mynd yn dawel iawn. Ewch chi be? O fewn dim o ddro. Oedd y ddau ohonyn nhw yn sgwrsio'n hapus am yr hen westy ac am yr ysgol, ac am y ffordd oedd eu teimladau trist nhw weithiau'n edrach yn hollol wahanol o'r tu allan. Mi nath hynny wneud i fi feddwl. Weithiau, o'n heimladau trist i yn edrach fel teimladau blin, neu yn gwneud i mi fod tipyn bach yn gas efo bobl. Weithiau, pan dwi'n drist, dwi ddim yn dda iawn am siarad efo pobl, a maen nhw'n meddwl bod fi'n licio nhw dim mwy. Maen nhw'n meddwl mod i'n meddwl bod fi'n well na pawb arall. Ond fel arfer, y gwrthwyneb sy'n wir. Di hyn yn digwydd i chi weithiau hefyd? Wel, mae'r dyn ifanc a'r ddynas yn dal tu allan ar fainc yn siarad 15 yn twsin. Dwi'n gweld nhw allan fanna rwan, a dwi'n gwybod bod y dyn ifanc di ffonio i fam am lifft i'r ysgol, a fod y ddynas di trefnu gweld ei ffrindiau i gael cinio. Felly, mae siarad efo pobl eraill di gwneud nhw deimlo'n lot gwell. Dwi di meddwl am dasg i chi gyd wneud. Dwi eisiau chi edrach ar y llun yma. Dwi'm yn gwybod pwy ydy'r ferch yma, a dwi'm yn gwybod lle mae hi. Dwi'm yn gwybod dim byd amdani hi. Ond dwi yn gweld ei gwyneb hi, a dydy hi ddim yn edrach yn hapus iawn nacdi. Mae'n edrach fel bod hi mewn lle braf, mae'n heulog yn dydy, a mae yna lot o wyrddni o'i chwmpas hi. Ond mae'n edrach... Dwi'm yn gwybod. Be ydych chi feddwl? Blin? Neu digalon? Dwi eisiau i chi ddychmygu pwy ydy'r ferch yma. Dwi eisiau chi ddychmygu be di henw hi, a pam bod hi'n edrach mor anhapus. Os ydych chi'n gweld hi, be sa'ch chi'n neud? Sa'ch chi'n helpu hi? A sut? Cwestiwn da iawn, Manon. Diolch yn fawr iawn am y stori yna, hyfryd iawn. A fel ddedodd Manon, mae gen i her arbennig i chi bore yma yn ymwneud â'r stori a empathi yn gyffredinol. Felly, eto, dychmygwch pwy ydy'r ferch yma. Tybed be di henwi? Tybed pam ei bod hi'n anhapus? Pe bai chi'n ei gweld hi, beth fyddech chi'n ei wneud? A fyddech chi'n ei helpu? A sut? Felly, byddai'n braf iawn pe bai chi ar ôl y gwasanaeth bore yma'n cael sgwrs fach neu trafodaeth fel dosbarth neu ysgol falle. Ac os ydych chi'n meddwl am syniadau, mae croeso i chi yrru nhw ato ni drwy'r ddolen Padlet yma. Fedrwch chi sganio'r cod QR yma neu clicio ar y ddolen o dan y cod QR fel y gwelwch chi fan hyn, a bydd fy nghydweithiwr Siwan yn gyrru'r dudalen yma at bob ysgol sydd wedi cymryd rhan yn y gwasanaeth bore yma, fel bod chi'n medru cael mynediad at y ddolen. Nw'n ni lido fo yn y chat hefyd falle ar ddiwedd y gwasanaeth. Ond os ewch chi ati i gael y trafodaeth yna, mae croeso i chi yrru clipiau fideo, clipiau sain, falle lluniau o syniadau wedi sgwennu ac yn y blaen, be bynnag sy'n gweithio orau i chi. A fyddwn ni wrth ein boddau'n gweld be ydych chi wedi bod yn drafod mwyn i ni gael dathlu yr hyn ydych chi wedi bod yn dysgu yn ystod gwasanaeth wythnos nesaf. Neu, am syniadau eraill, mae croeso i chi fel ddedes i ar ddechrau'r gwasanaeth,
fynd draw i www.empathylab.uk achos mae yna lond lle o adnoddau yn ymwneud â empathi a tasgau gwahanol yn ymwneud â'r her empathi mwyn i chi fedru hybu eich pŵer empathi fel maen nhw'n dweud yn Empathi Lab. I stori pwy y neidiwch chi nesaf tybed. Os ydych chi'n ymwneud â'r tasgau yna, fel dwi'n dweud, cofiwch hefyd dagio ni ar y cyfryngau cymdeithasol os fyddwch chi'n gwneud unrhyw posts. Dwi'n siŵr sef Manon wrth ei bodd yn cael ei tagio. Dwi'n gwybod bod Manon ar X yn dweud Manon, felly os ydych chi'n rhoi unrhyw beth ar y cyfryngau cymdeithasol, cofiwch dagio ni yn y posts hynny fel dwi'n dweud. Ond am y tro, dwi'n dweud diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi ymuno fy ni bore yma, a diolch arbennig iawn i Manon Steffan Ross am y stori hyfryd yna. Dwi'n gobeithio bod pawb rwan yn meddwl yn ddwys am beth ydy empathi, a sut fysen nhw'n helpu yr hogan bach yna ddoth Manon ar ei thraws i bore yma wrth fynd am dro. Ond am y tro, hwyl fawr, a fe welwn i chi wythnos nesaf.